Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 11, a neu 45 pan 57 ciang. Tua ahih ciangin Maria kiangah a hawh Judah mi tampite in Jesu bawl na lamdang a muh uh ciangin amah a um uh hi. Ahi hangin pawlkhatte Farisee-te kiangah pai uh a, Jesu bawlna thu khempeuh a zasak uh hi. Tua ahih ciangin siampi liante le Farisee-te in upa vaihawmte thu kikupna a neihpih uh hi. Amaute in, "Eite in bangci hih ding i hi hiam? Bang hang hiam cihleh hih mipa in na lamdang tampi a bawl hi. Eite in amah hih bangin om omsak lehang mi khempeuhte in amah um ding uh a, tua ciangin Rom mite hong kuan ding uh a, i mun siangthote le i minam bup hong susia mang ding uh hi," a ci hi. Ahi zongin amaute lakah khat ahi tua kumpi siampi lian a sem Kaifa in, "Note in bangmah na thei kei uh hi. Minam khat a buppi a, a mangthang loh nadingin mipite tangin mi khat sihna in note adingin a hoihzawna note in na thei kei uh hi," a ci hi. Tua bang a cihna in ama ut thu a gen hi lo a, ahi zongin tua kum amah siampi lian ahih manin kamsang bangin a genkhol hi a, Jesu in minam bup tang dinga sihna a thuak nading tham loin, Jesu in mi khempeuh a kikhenthang Pasian tate kaikhawmin pumkhat a suahsak nading zong a genkhol ahi hi. Tua ahih ciangin tua ni-a kipan amaute in amah a thah nadingun kikumin a vaihawm uh hi. Tua ahih ciangin Judah mite lakah a kilangin Jesu pai nawn lo hi. Ahi zongin sehnel gam tawh kinai Ephraim kici khua-ah pai a, a nungzuite tawh tua lai-ah a om uh hi. Tu-in Judah mite Paisan Pawi kham ding nai ta a, Judah mi tampite in Paisan Pawi ma a biakna ngeina, a kisiansuahna a bawl dingin mun khempeuh panin Jerusalem khuapi-ah a paito uh hi. Amaute in Jesu zong uh a, biakinnpi huang sungah dingin, "Bang na ci ngaihsut uh hiam? Pawi sungah amah hong pai lo ding hi ci-in na um uh hiam?" a ci uh hi. Siampi liante le Farisee-te in Jesu a mat theih nadingun ama omna mun a theite in amaute kiangah hong zasak un ci-in thupiakna lai a hawm uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.